Бартыңызға сәлем, бұл Шоқан Шанне және бізде бүгін блог, блогтың аты жоқ. Біз сендерге дайындалып жатырмыз. Уже күн қанша? 10 точно. Бүгін 16-сы, біз үш күн дайындық бастағанбыз, 13 күн болды. Жалпы, бірақ тым дайындық жоқ, өкінішке орай. Сол бұл блогқа тұшылаудан тағы. Так, бұл сол 16 күннің жалғасуы, сағат уже 7:30 ба? Иә. Мәс. 7:40. 7:40 болды, біз қазір рэп жасауға отырдық. Қазір тағы бір кет. Сосын бұйырса, тэп жасаймыз және де тағы да не істейміз біз? Тағы да бұйырса, қырларды қарап, бүгін қарлар шығу керек, түнгі тоже. Қарлар өте қиын, әдейі күшті дайындықпен келетіндер ғой. Мен бас мына қызға дайындалып келетін. Дайындалмай келсең, ойнай алмайсың ғой қарлар десең. Сол, бүгін біз целый тірішілікке дайындалдық. Көптеген моменттер, әне тұр. Көптеген моменттерді репетировать еттік ақысыларына байланысты. Сосын тірішілікке дайындалдық, потом тірішілік бас үшін. Өте қатты бұл не істеймін. Сол, короче. Бұйырса, қайтпасқа кезде бір түсіреміз. Сонымен бір апта түсіп шықпасақ болмай кетті әйтпесе. Біздің қиналғанымыз бәрі қарап жүре көрсін. Так, міне сағат қазір бізде қанша? Сағат 9-дан 17-ге дейін. Біз кітап жасап жатырмыз және қаңтар шеткен соң ары бір жерде жартысы қайда деп сұрамай көрдіңдер ма біз қандай еңбек қорымыз сол көріп отқандарыңыздай бізге жаңа асқа таймаған деп әдет қайтарды шашымызға не өте сол дайындық барысында өте бір қуаныш жағдай болып қалды сол үшін біз өте көп мотивация алып деп сияқты жатып қояйық Аня Маркас түсірілімге дайындалып жатыр осы ютубқа шығады бұйырса иә бірақ бұл енді ол шығуғаннан кейін бұл блог шығады короче так көріп тұрғандарыңыздай біздің бет басымыздың бәрі ісіп кеткен нормально бүгін әдемі болады жарайды онда менің ғана бетім ісіп кеткен ісіп кеткен шашымыз шықты кешегіден қалған деп шықты бүгін бұйырса қарлар шығарамыз сонымен керемет не басталды қазіргі таңда Асхат Қанатұлының келуіне дайындық барысындамыз. Ол кісі ертең, яғни 18 тамыз күні келеді. Иә, Сабина ханым. Иә. Барлығымыз дайындалып, все, қыздардың аяқта столды сыртып жатыр тазалап. Молодец, Айла. Келші. Молодцы. Шоқан Фарман. Ана жақта тағы да 12 кабинеттік диван шығарып жатыр. Арка.
Біз баған мына орындықтарды істеп қойып шықтық. Ақтек молодец. Подоконниктер сүртіп отыр. Прикиньте, так асқанда да момент келеді. Найс. Біз деген кеміз негізі. Біз бір күннің ішінде қалтып сай сүріп отырмыз. Дай мен сам етіп тұрмын, тапсырып жақсы отырып келемін. Негізі мен бағана түсіргем. Бағана мен бұндай болмаған. Негізі бағана бұл жерде. Бірақ қазір шүкір Алла бәрін сақтайтын табыла отыр. Ана жаққа даже арканы шығарып тастағанбыз ғой. Шүкір Алла шығарып Иә. Мына жерде дайындалу керек бізге. Сұрақ жасау керек. Бізге таяқ бірақ қалды. Жадыра ханым. Флопқа. Менде ертең мен түсіп тұрмын. Флопқа сәлем. Мен сәлем. Аяқтан сүрдік. Қандай мен мұғалімдеріміздің дайындығы. До такой степени, что разрешаем. Сейчас мне скидка. Пока. Типа, прикольно. Мартаңа тағы да сәлем. Біз бүгін 18-ді. Аймал әлетші келатып деп үйрейбен. Құрыншыдарымыз. Кеше түнмен дайындалдық. Әні бүгін таңғы пісен шақырып тағы дайындады. Влог через влог. Мен де түсіріп отырмын. Екі жақтан түсіріп отырмыз. Мен кінәміз. Барығына сәлем. Сіздермен бірге бүгін Шоқан Channel-ді жүргізетін мен Гүлнұр боламын. Және бүгін бізге Жамбыл ауданына, Ұзын Ағаш ауылына, біздің мектебімізге Асхат Аймағамбетұлы қонаққа келді. Барлықтарыңызға сәлем. Біздің мектеп сізге ұнады ма? Өте керемет. Өте жақсы ұнады. Енді жаңа айтып отырмын ғой, сіздердің мектептегі дебат клубы енді алдыңғы жылы республикалық турнирде 2-ші орын алды. Сондықтан алдын қатардағы дебат клубы және мектептеріңіздегі мұғалімдеріңізде үлкен еңбектері, сіздердің де шабандықтарыңыз бен еңбектеріңіздің нәтижесі. Сондықтан сәттілік тілеймін. Дебатпен шұғылдану керек, дебат ойнау керек. Дебат ол негізі білім беру технологиясы, ол сыни ойлау қабілетін дамытады. Жалпы балаларға білім алу үшін өте маңызды. Сондықтан дебат ойнауға, дебатпен айналысуға барлықтарыңызды шақырамын. Рахмет үлкен. Көп-көп рахмет. Келгеніңіз үшін де Шоқанның атынан үлкен рахмет. Мектептің атын бүкіл республикада шығарып, бүгін жетістікке жетіп жатсыздар. Сізге сұлтан қарай. Шоқ қалып бүгін мектептің айтады. Енді біріншіден ана сен. Так, баттарыңа тағы да сәлем. Бүгін бізде дүйсенбі, күндер ертең әр күнім болады. Сенбі күні бізді демалды деп есептелесеңдер, өте қатты қателесесіңдер. Неге? Себебі біз сенбі күні записке бардық. Және записке біз өлеңімізді жазып келдік. Ну, результат. Результат, конечно. Ну, ладно, нормально, короче. Ну, надеюсь, ұрсаң айтады, әдірет естіріп берет көріштеріміз. Кеше воскресенье күні біз барахолқаға барып келдік. Барахолқадан анамның заттарды алып, барлығына толыққандай пайдей дайынбыз. Енді қазір генеральный репетиция отыр. Асыл салтанатына. И далее қазір бұйырса төрешілікке дайындаламыз. Бүгін сетка дайындау тағы да пландарда бар. Әдейіз келесеміз. Сау, короче. Потом еще кеше біз түрке көзілдерді саталдық. Соның бәрін бәрлігін полностью сатып алдық. Соның бәрін дайындау ғана қалды. Бұйырса, тұнер.
Ой. Сол, короче. Кездескенше. Короче говоря, Форды кесіп атырмыз. Қазір енді сіздерге ана жақты барып көрсетейін. Штабты көрсетесіздер ма? Асия ханым, сіз көрсете беріңіз. Бетта лигасын. Квартира десі. Ағай. Добро пожаловать. Әлі де біткен жоқ, бірақ жоқ. Мен жаққа бірінші. Бұл жаққа қазір қара және ақ шарларды іледі. Сосын бұл мұнда бітті деген адын бір отырып та. Четка жарылағанда осында отырып, короче. Мына корпус негізінде бетта лигасынікі, иә? Новый корпус деп атады. Бетта лигасына ойнайтын спикер үшін. Өте удачно, де? Но біздің координатор. А мынау жігер. Мынау круассан. Ішінде чипсы. Міне, мынау біздің ағылшын кабинет негізінде. Вау. Қайдағы призрак біздің түнде ойнаған ба? Асия. Қойдың ол. 12-ші кабинет. Бұл бізде Гамма Лигасының штабы. Не, жастар және балалар. Мен оформление жасап жатыр. Мынадай суреттермен. Енді дальше біз мына жақтарда әлі шарлар болады. Это до. Ой. Міне, мына жақта қызыл мен ақ шарлар, альфа лигасынікі. Жадыра ханым. Сәлем, достар. Чипсы жеп отыр едім. Ладно, аспасын. Жәмшітбек. Бірдеңе айтасың ба? Блогқа не айтасың? Ой-ой. Айтай. Босай? Болды, ұмытқалым еді. А, ладно. Сөйлерін жарыстар адам. Біз қазіргі кезде ағайдың кабинетінде отырмыз. Ақтілек пен Сәне ханым, қош келдіңіздер деп әр түрлі тілде жасап шығарып отыр. Мақта Асия ханым. Спикер, ең ұлы спикер.
Thank you.